but uThixo usithume kuwe. Udala bava abantu bethetha. But be careful. So nokwenzeka akuphinda kuthethe on top of your head. The choice is yours. Mamela unyana walahleko ngishumayele. Unyana walahleko utatulata uthi uhle kwinlevel yomuntu eyabantu abazungufa. Uyothatha ilevel yahamba. Uhlala wakweni yahamba. Uhlala emdakeni. Watya into ethiwa sihamba. Wemka kwinlevel yomuntu. Alakutata wakhe. Wehla wongena ehokweni yehamba. Bible ithi uthe kokuphela into yokuba atye uyingqondo. Wangibemba into yokuba bakhona ekhaya abantu abahlutha zizonke. Nakuyena esifa indlala. Ukwilevel esezantsi yomuntu. Tell me ngubani umuntu onengqondo onokuhlala ehokweni yakhe. But ukuba occupy nguSatan, that can happen kuwe. Ngivumela ngithi iyakwazi indoda enengqondo ithi inengqondo ishiye iQueenstown yokulala ehokini kwibhedi exhaswe ngetoti. Iphi ingqondo shida kwibhedi indoda enengqondo yolala ehokini kwibhedi enesidingo. Awudiva indoda enengqondo shiye comfort yayo yokuzibela emotweni phantsi kwebhorho. Iphinda ibonwa ikleyime ithi mna ndindoda enengqondo. Kuphi ukutya kutyelwa phantsi kwebhorho. Undivile ndibiza icawa ngomso. But abantu banganaThixo bayehla kwilevel yobuntu. Benza izinto ezingenanjongo umntu onengqondo. Hallelujah. Shini madoda. Ingqondo yoba indoda ena-60 ngena umntana ona-3 years. Shini. Hayi mfuthu untshakala ndikuvumele. Ingqondo yoba umfundisi azoqala icebo elidala nelitsha ku-worship team. Ingqondo. Shini. Uyu umfundisi ashumayele. Abuye ethi mntanam ukhula kamandi. Nindifile. But when ukwi-level esezantsi wenza whatever wrong omele ukuyenza. Ndiyavala. Futhi utshakana. If I'm correct umfundisi wami. 1 Timothy chapter 2 verse 3. Uthi obu kuhle kwamkelekile emehlweni ethu umsindiso kuYesu Kristu. Adelane right and peace. Ongena bangasindiswa bonke abantu. Afikelele ukuyazini inyaniso. I'm standing ngoku apha mna ndibroker. Ndithenga isiodwa utshona ntoni ndithenga ipolisi ekhaya ezulwini. Ndakwathi icawa izokunceda. Uthetha nenkunzi ezizalelwe ecaweni. Phaba mlungisi inkaba yami phaa. Ndizalelwe phakathi ecaweni. Ndingumntana omfundisi. But licila eli. Ngumntangwini lo. Icawa zangincede. Ayincede into yoba ndizalwe ngumfundisi. Kodwa ndincedwe into yokuba ndiphakamise isandla ndithi Nkosi uYesu wohlulekile. Ndicile ndiphakathi ekhaya. Mama belila. Alila inyembezi zihle impombo. Ndilicila. Ndivuka ngecawe ndinebhabhalaza. Akutata zonke ecaweni. Ndingayiva yonke into. Kodwa ngomnyaka 18 September kumnyaka ka-88. Kanti Nkosi ungena ngaphakathi. Leke nomfundisi onomehluko. Ngoba ndamkela uYesu. Namhlanje I don't know. Andoyikisi nina. It may happen to us singafika eKapa. Whether siphelele eMakesburg olurhamngaphi. It may happen to us singafika eKapa. I do we are rushing afuna ukugqoka siyahamba. Funa soshumayela eKapa ngomso. But igcwele ingqondo yami into yokuba I may not be reach eKapa. Ngoba ubomi baba unkosandisa. Don't delay. Sonongafiki endlini tonight.
Nibonke ixesha lamkele kakhulu. Kudala ubaleka. Ubhaqiwe. Asiculi, asicimele. But abathi inkosi Yesu, uhlulekile nafuna ukwamkela. Ube inkosi nomsindisi. Ukuze nibe nabo ubulumko okukhonza. Ngaphambi isandla. Kunye nokuthi inkosi Yesu uyakufuna manje. Ngene enhlizweni yakho. Ulawulwe inkosi. Ungalawula icawe. Icawe yadimosha ngizalwa ngumfundisi. Kodwa ubhaptizo zange ikwazi unginceda. Incedwe inkosi Yesu. Nalakhola ukufundisa. Abaninzi abafundisa abantu amanyala. Athi imntu le nto. Kodwa unonceda umuntu inkosi Yesu. Awufuna umkela uYesu wathona abantu bathi inkosi yakufuna. Ukwamkela. Uphakamisa isandla before sithandaza. Bakhona bathi bathi ndiva kakuhle. Samkela uYesu lapha emngcwabeni. Hallelujah. I does into right. Samkela uYesu nasemngcwabeni. Hlala wena uthi ayikho lento ezobe befundisa. Bakhona bathi bathi inkosi Yesu ngene enhlizweni yakho. Bakhona kuba bekho uThixo yena uzokuyenza. Itshansi ndoba ungakonwabisi uthi ubuyele ezingqondweni.